Abany'ishengyero okwenda ngu enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja eihwemu obwesigye n'obu babaire bari omu kakiiko k'eishengyero aka Presidential Committee akatandika emirimo yaako y'okucondooza aha nshonga ezi. Noreeba omu Uganda ekitwitsire n'abantu kutaitwa eshoni. Na niinyenda ngu nshabe abanya Uganda members ba parliament na Uganda yoona, Prime Minister Right Honarebo Nabbanja Robinah na cabinet yeye boona oku batwire amabaati boona barekurire eriizooba tutakagiire kubaronda. Nitwetenga eshaara ahabw'okuba nk'okureeba ekigambo ky'amabaati, ekigambo kya kutwara amabaati gataine nanka oku garikushusha gatagabirwe gye kandi kikaruga oruguru nikimanyisa ngu kuhika ahansi ebintu byona nibiba byahweireho. Mbwenu nikyo naagambira ngu nitwetenga eshaara ahabw'okuba Purezidenti waitu emirimo naagikora, naagikora gye, agihaire abantu ngu bagikore kwonka abantu kandi abu agihaire nibo bamushwarize. Kandi bo abandi abany'ishengyero baatangaara ahabw'okushanga ngu embuzi ezaahairwe abantu aba kugira ngu hagire eki zaabayamba zikagaruka zaagurwa abantu nibo bamwe abaazibahaire obwo barikuzibaguraho aha kasente kakye munonga kandi barikuziha disiturikiti ezindi kandi n'ezimwe zikafa. Ebintu ebi gavumenti erikukorera Karamoja neeshusha nk'erikunaga embibo aha rukiri ahabw'okuba twashanga ngu Karamoja gavumenti ekaheereza embuzi. Embuzi ezi ku bariyo bazitwara bazigaba omu disiturikiti emwe, bagaruka bakyera kare akasheeshe bazigurayo aha minago bazitwara omu disiturikiti ezindi. Kunu ei baazigura bagira ngu ezimwe zaafa ezindi zirwaire twazirekaho niziza kufa. Kwonka ezi barekaho ngu niziza kufa bagaruka baziheeza disiturikiti endiijo nayo bagigabira nayo bagaruka bakora ekyo. Hati aha muheru embuzi ezi baatwire Karamoja tiziine ki zaayambire eki gavumenti yaabaire neeyenda ngu kiyambe Abakaramoja. Eky'okureeba abamwe bakaitwa n'enjara baafa bufa. Omuntu ku yaakubaire aine embuzi akabandiza agirya etambira amagara ge atakafiire. Kwonka nibagira ngu embuzi zikafa kandi nana ezindi zikarwara baaziguza eminago. Embuzi emitwaro eshatu ei barikubaguza nk'emitwaro abiri n'etaano aha beeyi za gavumenti. Omu Uganda Ife Abakaturiki tugamba nti akabonero akategeeza enneema etalabika, akabonero ak'enkukunala akategeeza enneema etalabika. Naye kati eno si nneema. Bulijjo tubagamba gavumenti eno nzibi nga muwakana oba abagirimu abatukulembera babbi nga muwakana. Naye kati byeggyeeyo amabaati, omuntu atwala amabaati agaalibadde gayamba abantu okufuna we beegeka oluba, ye n'akolamu ebiyumba by'embizzi. Esaabiiti ehweire, ba minisita batari bamwe na bamwe bakareebekyera omu mpapura z'amakuru barikugambwa okuba baabagaine ebintu by'obuyambi obwabaire bwine kuza Karamoja okuyamba abantu baayo ebyabaire birikubarirwamu biriyoni 39 omu sente eza Uganda. Gashakwa Jimmy Muhumuza omuri Kimpala.